Kunjamasipktasa? Arunak liyt'apxañäni. Hechos capítulo 9, versículo 1, ukhat qallt'apxañäni. Hechos capítulo 9, 1. Liyt'apxañäni. Ukch'añkamasti Saulox janiw amukt'känti Tatituna arkirinakapata contra parlaña. Jiwayapuniwa sasa, ukatwa jilïr sacerdoten ukaruxa saräna, jupanakasti uka jilïr sacerdoteta arsuwinakapa mayirakïna. Damasconkiri sinagogaru sarañataki, ukan Cristor arkiri jaqinakaru thaqhañataki. Jikxatansti warminaka, chachanaka katusinxa, Jerusalenaru preso apaniñatakiwa amtäna. Ukampisa taqi thak sarkasinxa, niya Damasco jak'an purisinxa, akatjamatwa mä jach'a qhanaxa juparu qhant'äna, uka qhanasti alaxpachatwa jutäna. Ukapachawa Sauloxa uraqir jaqnuqtäna, ukatsti ist'arakïnwa mä aru juparu saskiri: Saulo, Saulo, ¿kunats arknaqista? Saulosti juparux sarakïnwa: Tata, ¿khitïtas jumaxa? Ukatsti uka aruxa janirakiwa jumaxa khitirusa arknaqta, uka kipka Jesusätwa. Wali ch'amaw jumatakix nayataki sayt'asiñamaxa. Juma pachpaw chhuxriñchjastaxa. Kunjämti mä wakaxa mä ari puntan hierro mat'aqt'asaxa jupa pachpa chhuxriñchjasixa ukhama. Tatituxa jiwasan chuymasxa uñt'istuwa. Tatitukiw jiwasaruxa, ya, trukakipix jakawisa. Qalltanxa, nax jisk'atpach iglesia sarayätxa. Nayaxa ukat amuyt'atuki, nax juchararätwa. Nax Jesucriston sutiparu orapxañäni sasina. Ukhama tiemponak pasakiptkipanxa, nayaxa juchararayätwa, qhuruyätwa, nax t'unjatayätwa, maldicitañapänwa, jall ukhamaw nax lup'iriyäta. Naxa kunjam juchans qamkayät ukatxa maldición katuqañaxänwa. Tatit Jesusasti katuqawätanaw t'aqhisiña. Ukat juk'ampiw nayan chuymaxax Tatitur jak'acht'asi, ukatxa Dios pagarta. Ukatxa juchat p'amp'acht'ayasinaxa jikxatta. Uka Tatitun arunakap liyt'ta, mayamp liyt'ta, mayampis liyt'askta. Amuyatatxa, aliq mä kuna arukaspas ukhama, pero juk'amp juk'amp liyt'tanxa, chuymaxaruxa llamkt'itänwa. Ukatxa amuyt'xayätwa, kunjamas Tatitun arunakapaxa nayaruxa ch'amanchitu, amuyt'ayitu, uka mä phaxsi, pä phaxsi, kimsa phaxsi, ukhama orayätxa. Tatit Jesusax jiwataynawa naya lanti. Janit Tatitu jiwkaspän ukkhaxa, nayawa t'aqhisiñaxänxa, wiñay t'aqhisiñar sarañaxänwa. Ukataw nayax Tatitur wal Dios pagartxa. Jan amuyt'asisaxa, naxa walt'atanak lurañ munayätxa, Tatit Jesusa, uk lurirista, ak lurirista, jall ukham lup'iyäta. Mä uruxa, ukatxa mä ministro tukt'awayta, jani, nayax wali suma parlt'irikayäti, jan. Ukatxa amigonakxar parlxayt, Tatit Jesucriston wilapan nayaxa, juchaxax p'amp'achatäxi sasinaw sirita. Ukatxa wali kusiskaña musparkañarakïna. Tatitu jiwas manqhanxa jakasaxa. Ukatxa nayaxa juparux wal Dios pagartxa. Ukham urunakaxa pasakiptkipanxa, ukat na ministroxayät ukatxa. Ukham ministroxasina, ya, ukham arunak ist'asax jupanakaxa, Tatiturux iyawsxapxän, ukat qhispiyasiñ katuqapxäna, jaqinakaxa juk'at juk'atta nayax ch'amanchayätxa. Ukat nax uñjayätwa, jaqinakax qhispiyasiñ katuqat nayax wal kusisiriyätxa. Janiw naxa amuyt'kayäti. Nayaxa kunapachatix Tatitut parlaxa, ukat qhispiyasiñ jikxatapxän, jall ukxa janiw amuyt'irikayäti. Tatitux ukhawa mayat mayatawa uñjayätxa, jaqinakax Tatituru uñt'xapxi, ukat qhispiyasiñ katuqapxi. Ukatxa jachañ munirita, kusisirita, ukhamiriyät. Janiwa nayaxa ministro tuktix wali suma parlt'at ukatäkänti, jan ukasti, nayaxa juchaxat p'amp'acht'itut Tatit Jesús, ukat nayaxa arktayätxa juparux. Ukatxa nayaxa arunak qhanañchirita, ukat jupanakax ist'apxänxa, Tatituruxa arktxapxarakïn, jupanakax qhispiyasiñ katuqapxarakïnwa. Janiw nayan ch'amaxäkänti, janiw nayan parlaxäkänsa. Nayax uñjayätkita Tatitu lurän ukxa. Nayax Tatitur ukham arktxa, ukat nayaxa walpin kusisiyäta, mä mara, pä mara, kimsa mara, ukhama pasakiptaskän maranakaxa. Ukat iglesiar jutam sas parlxayt'iriyäta, qhanañchiriyät arunaka. Ukat mayniw qhispiyasiñ katuqi. Ukatxa nayaxa wali kusisitirit ukham uñjasaxa. Mä waynawa utjäna, wali Tatitut katthapt'atän jupax uka jutinxa, sábado, ukat nayaxa jupar jawsta, ukat nax evangelio juparuxa parlxayta. Amuyataxatxa katuqkaspas ukham amuyayätxa. Ukatxa llakt'ataw na qhiparayätxa, qhipürux domingoxänwa. Ukat uka jilata jutatayna, ukat testimonio chuririw makhati. Nayaxa, aka hermanos makhatixa, sas, qhispiyasxarakitana sasa uñtirit nayax. Ukatxa, pastor uksuparu naru parlxayta, janipini kuns entiende saw siri. Ukatxa mä yaqha hermano parlxaytuxa, ratukiw naxa amuyt'awayxt, ukatxa nayaxa juchanakxat p'amp'achayasiñ katuqawaytxa sasa, ukat nayax llakthapisiritu, mayjt'asirakiritu. Nayaxa kusisiyät ukham qhispiyasiñ katuqapki ukkhax. Kunjam Tatitunakaxa, Tatituxa trabajixa, sapa mayni vidanxa. Amuyatat nax jan yäqat jaqjamakïtwa, pero Tatituxa utilicitan nayaruxa. Nayax Tatitur wal Dios pagarayätxa. Ukhamaraki jumanakatxa, Tatituxa uñacht'ayasiñ munixa, maynixa katuqaniwa Tatitun qhispiyasiñapxa. Kusisiñänwa. Ukat juk'amp juk'ampiw jaqixa jilxattana qhispiyasiñ katuqirinakaxa. Ukat naxa walipini ukanak uñtasax kusisitayätwa. Jichhaxa, ukhama walt'at jaqinakxa katuqawapchixa, ukatxa nayaxa kusisitätwa. Nayax kuns jumanakar sapxirisma aka alwatanxa. Jumanakar tantacht'atäsipktäkän. Jumanakax katuqapxam Tatitur. Jumanakaxa ministro wakt'ayasxapxam jumanakaxa. Jumanakaxa arunaksa qhanañchapxarakim jaqinakaruxa. Jani ukxa art'asipkata, jumamp chikt'atapunïniwa. Katuqan qhispiyasiñ ukanakax kusitäpxarakiniwa. Mä allchhichini, mä familiachini, ukanakarux parlxayapxam. Jumanakax mä campaña churapxät ukhasa, parlapxam, kunjams jumanakaxa qhispiyasiñ katuqapxtaxa, ukhamanak parlt'apxam. Wali kusisitätan sapa maynisa. Kunsa nayaxa jumanakar sapxirismaxa, jumanakaxa qhispiyasiñ katuqapstaxay. Inas sum asxart'apxsta jumanakaxa arunak sañxa, jan ukachasti parlxayasipkakim jan asxart'asisa. Juk'at juk'ata parlapxam. Tatit Jesusaxa juchanakas jiwaway juchanakas laykuwa. Ukham sasin jumanakax parlxayapxam. Tatit Jesusati jumanaka juchanakam lanti jiwchixa, ukarakxa parlxayt'apxam jaqinakaruxa. Ukhama arunakxa jiwasaxa qhanañchasktanxa, mayata, mayat jupanakax katuqapxi. 10-nïxiwa, 20-nïxiwa, qhispiyasiñ katuqirix, mä iglesia alasxapxi, ukhanaw tantachasxapxi, ukhama jupanakax jiltapxix. Ukhama jupanakaxa katuqapxi qhispiyasiñxa. Wali kusiskañaw ukham uñjasaxa. Iglesiar sarasaxa, culto tukuyxi ukhaxa. Jumanakaxa jaqinakaru parlxayt'apta ukhaxa, jumanakaxa wali, janiw ch'amäkxaniti jaqir parlxayañaxa. Nayax sartu iglesiaru, trukakipata uñjasta sasina. Nayaxa wali juchararayätwa. Nan juchanakax p'amp'achatäxataynawa. Jall ukham jumanakax parlxayt'apxäta. Tatit Jesús jutatayna, naya lantiw jupaxa jiwatayna juchanakax layku, ukatxa q'al p'amp'acht'awxatutxa, nan juchanakaxa sasina jumanakax arxayt'apxäta. Jumanakaxa yaqhanakar parlxayapxäta ukhaxa. Jan jumanakax wali sumanak parlxaya ukhamäpxamta. Nayax juchat p'amp'achayastwa, jall ukhamaki. Jumanakax yatipstaxay kunjamatsa jumanakax juchat p'amp'achayast ukanak yatiptaxaya. Ukatxa nayaxa alaxpacharuxa saräwa sasina. Ukhama jumanakaxa amuyasiptaxa. Jumanakax iglesia taypinkasipktawa. Ukatxa parltan a vecesaxa, nax ukhamarakiät, ukat juchat p'amp'achayasiñ parlxayt'tana, purapat parlakipasiptana, ukat nayax Dios pagartwa Tatituruxa. Ukham arunak ist'asaxa, uka jaqixa, wali jupaxa amuyt'asi ukatxa, ay, ukha sumarakis nayaxa, Tatitur arktxä sapxiwa, katuqxarakiy qhispiyasiña. Taqini jucha luratap laykusti Diosampi janiw katuqatäpkit siwa. Ukampisa Diosan jupan jach'a munasiñapanxa, ina ch'usatakwa katuqistu Jesucristo tuq jiwasanakaru qhispiyarakistu, sarakiw Tatitun arunakapaxa. Tatitun waxt'äwip tuqi jiwasaxa, jiwasa qhispiyasiñ katuqtanxa. Cristo Jesús tuqi. Ukham arunak liyt'atan ukaxa, ukatawa jiwasaxa ist'asaxa, aun cuando jucharar chiyätan nayraxa, pero Tatituxa juchanakas layku jiwix, juchanakasax p'amp'achataxtanwa. Jichhaxa Tatitur markapäxaraktanwa. Ukanak jiwasaxa uñjtan ukaxa, nayax sararakiristi alaxpacharuxa, saw ist'asipxtaxa. Tatitun wawanakapätanwa. Amuyatatxa ch'amjamänwa Tatitur arkallaxa. Pero taqini juch luratap laykusti janiw Diosampi katuqatäpkit siwa. Ukapis Tatitux jach'a munasiñapanxa inüchistu katuqistux, Jesucristo tuqirakiw qhispiyarakistux, sarakiw arunakanxa. Tatit Jesusaxa nan juchanakax layku jiwawayi, ukatxa nayaxa p'amp'acht'awayitu juchanakaxa. Juchanakaxax p'amp'achatäxiwa. Ukat kun sarakisa. Janiw nayan juchaxaktixa p'amp'achkitu, juman juchamxa p'amp'acharaktamwa. Wali kusiskañaxaya. Janipini jiwasax wali suma parlañasäkitixa. Qalltanxa, nayaxa juchaniyät ukham lup'iyätxa. Nax infierno sarañaxaw sasina. Taqini juch lurtalayakistaxa, janiw Diosampi katuqatäpkit sixaya. Ukampis Tatitun munasiñapatxa, inach'usta katuqistux, Jesucristo tuqirakiw qhispiyarakistux. Tatituxa sistu jiwasaruxa, jumax justütawa. Qullanäxtawa sistu jiwasaruxa. Janiw, jan wal lurayätwa, juchararayätpi, Tatituxa uka juchanak q'al p'amp'acht'xituxa. Ukatxa nayax katuqawayxtu qhispiyasiña. Ukata evangelio nayaxa qhanañchxti jichhürunakanxa. Ukhamawa Tatitur iyawsirinakax jiltaski juk'at juk'ata. Utjpachati maynisa janiw parlirixa. Wali importantewa ist'aña, ukhamaraki parlaña. Taqini juch lurat laykuxa, janiw katuqatäpkit sixaya, ukat juchanakaxax p'amp'achatäxataynawa. Jan walt'añanaksa utjaskpan, Tatitux janiw antut'kistuti. Juchanakax lantiw jiwataynax Tatituxa. Juchanakasax p'amp'achatäxiwa. Ukat ukham urunakax pasakipkipanxa, jumanakax alaxpacharux sarapxätawa, sitix Tatiturux qhispiyasiñ katuqapxät ukaxa. Nax alaxpachar saras, janiw ukaxa. Janiw nayaxa wali suma parlkta ukakïkaniti. Tatituxa jiwawayiwa, nan juchanakaxa layku. Nayaxa alaxpacharuw saraxa, q'umax Tatitu q'umacht'awayituxa, amuyt'aptati. Ukham parlapxäta, parlapxäta, ukatxa jaqixa ist'aniwa. Tatit Jesusaxa cruzan jiwi. Ukatxa, ukan jiwasaxa, juchanakax lantiw jiwaway jupaxa. Ukat jupax juchat p'amp'acht'awayxituwa. Kuns lurañax wakt'ixa. Jumaxa iyawsañamakiwa. Janixay kuna ch'amäkisa. Qhanaw janiwa juchanïkänti, juchanakas lantiw jupax jiwatayna cruzana. Juchanakas lantiw Tatit Jesusax jiwataynaxa. Taqi juchanakaswa jupaxa katuqawayx juchanakasa, ukat uka lantiw jupax jiwawayixa. Jumaxa, nayax janiw uka iyawsir jaqïkayät nayraqatax. Ukatxa Tatiturux iyawsawat, jumas ukhapachparakiyätawa. Juchanakas lantiw jupax jiwatayna. Nayaxa, Tatituwa nayan juchax lantix jiwatayna, ukataw nayaxa inach'usata katuqatayätxa. Jesucristo tuqirakiw naru qhispiyawaytuxa. Crucificataw jupax jiwawayatayna, ukat, ukan juchanakax p'amp'acht'awayxitutuxa. Jaqinakax yaqhipax janiw yatipkit ukxa. Taqiniw sapxi juchararätan sasina. Ukham juk'at juk'at ist'asaxa. juchararätwa. Tatit Jesús, na juchax lantiw jumax jiwawaytaxa, cruzan ch'akkatata, ukhamaxaya, amuyt'aptati. Tatit Jesusaxa, cruzan jiwawayatayna, nan juchanakax lanti. Janisay nax jiwkstxa, pero Tatit Jesusaxa, jach'a munasiñapan na lanti jiwawayi, jumalaykus ukhamaraki. Kunapachatix arunak ukham yatichasktana Tatit Jesusax, taqi jaqinaka, uraqpachan jaqinak lanti, juchanakap lantiw jiwatayna jupaxa. Nayaxa uksupar satätna juchararayätwa. Ukhamaxaya, pero jichhaxa, nar q'umachawayxituwa Tatituxa. Tatit Jesucristona jiwawipampi taqpach juchanakas p'amp'achawayxistuxa. Juchanakax taqpachapuniwa p'amp'acht'at jariqataxta. Janiw nayax sisxti Tatitu, perdonita, perdonita sasina. Jisa, nayax juch lurayätwa. Tatit Jesusaxa nan juchanakax layku jiwawayi. Na jichhax juchaniskti, jani juchanixti. Tatit Jesusaxa juchanakatxa, jupax taqi jaqin juchapat jiwawayix, jumanakaxa, ukar iyawsapxañamaw jiwawiparu. Janiw juchanïxaptati jumanakaxa. Amuyatat ch'amjamakiwa, kunjamsa alaxpachar saraxa. Nayaxa tuqistwa jaqimpisa, ch'axwaraktwa, jall ukhamanaka jumanakax wal mayjt'asi juk'ampi juchanchasirista, janiw sarkirist sapta, janiw ukhamäkiti. Iyawsañ tuqimpi iglesiar purt'añäni, y Tatitux dispuestoski jiwasaru q'umachañatakixa. Jiwasaxa, waxt'äwip tuqiwa, jiwasaxa, justo jaqinaka qullanaptayatäxtanxa. Juchanakas lantiw jupax jiwawayi, Tatitun waxt'äwip tuqi. Ina ch'usataki, janiw pagtanti ni kunsa. Tatituxa jiwawayi jiwasan juchanakas layku. Kuna juchanakt jiwasa lurktan ukanak lanti. Nayax janiw juchanixti, jariqataxtwa sistwa. Tatit Jesusaxa jiwawayiwa, nan juchanakax layku, juchanakaxasti p'amp'achataxiwa. Janiw jiwasaxa qullanaptayatäktanti qurimpi qullqimpixa, ukax chhaqtirikiwa. Tatitu Santo Jesús jupasa tuqiw jiwasa q'umachataxtan. Diosan Corderopawa Jesusaxa, wilap tuqi jiwasax katuqtan wiñay jakañxa. Wiñay jakaña, wiñay jakaña. Tatit Jesusawa juchanakaxa q'ala p'amp'acht'awayi, aleluya. Mayar tukt'asaki jiwasaxa yupaycht'añäni Tatitusaru. Wilap tuqi jiwasaxa katuqtanxa, qhispiyasiñxa. Tatit Jesusawa jiwawayixa, jiwasan juchanakas laykuxa. Amén. Tatit Jesusana wilap tuqiw jiwasaxa juchat p'amp'achayasiñ katuqtanxa. Janiw jichhaxa juchararaxtanti. Aun cuando jiwasax juchay lurchayatanxa, pero Tatitux janiw jiwasaru q'umacht'awayxistuwa, q'uma tukt'awayxistuxa. Juchaxaxa p'amp'achataxiw, jumanakansa pachparaki perdonatäxaptax, q'umachatäxaptaxa. Janiw maynis utjkänti jan juch luririxa. Utjän taqiniwa juchararayatanxa. Ukhamatwa jiwasarux amuyt'apxi. Tatit Jesusaxa p'amp'achawayistu juchanakasxa. jumanakan juchanakamsa p'amp'achawaraktiwa. Janiw kunas ukat juk'ampix lurañasax utjixa. Tatit Jesusawa juchanakasxa p'amp'acht'awayistu, ukhamaxaya, himnoxa qalltiw ukaxa. Jiwasaxa, janiw qurimpis qullqimpis, jiwasaxa juchanak p'amp'achayasktanti. Tatitu Jesús sakiwa, wilap tuqi, jiwasaxa qhispiyasiñxa katuqawaytanxa, qhispiyasiña, qhispiyasiña. Tatit Jesusaxa jiwasaruxa p'amp'acht'awayistu, mayar tukt'asak jiwasaxa yupaychañäni Tatitusaru. Wilap tuqiw jiwasaxa katuqtanxa qhispiyasiñxa. Ukax wali kusiskañänwa. Jisk'atpachwa iglesiar saririyäta. Ukatxa manq'iriyät yaqha jaqin uraqipatxa, kaki manzana juk'ampinaka. Kunapachatï nax juchata lup'iyät ukaxa, mayjt'asiyätwa, nax wal lunthati siriyät nayraxa. Infiernorukipini sarchï sasaw siritxa, pero Tatit Jesusaxa uka infierno punkut wayuqanawaytuxa, thakiparuw irpxatt'awayasit. Ukatxa Tatituxa naya manqhana chuymaxana irnaqañxa qallti. Ukat jichhaxa nax evangelio qhanañchasktxa, kunjams naya qhanañchiristxa. Ukat nayax ukham isch'ukas, isch'ukasaxa, Tatit Jesusaxa nan juchanakax layku jiwatayna. Janiw ukax kuna ch'amäkansa. Jumax, Biblianxa taqini juch luratap layku janiw katuqatapktati siwa. Ukampis inach'ustakwa Tatituxa munasiñapanxa, inach'ustak jiwasarux katuqistu. Jesucristoxarakiw qhispiyarakistu, sarakiwa. Tatit Jesucristo jiwatayna juchanakas layku. Biblia qillqataw ukaxa. Walt'ataniwa juchanakxa p'amp'achistutuxa. Taqi juchasawa p'amp'achatäxtanxa. Ukat jumanakas sapxasma janiw juchanïkti sasina. Inas maynix utjchi jan uka juchat p'amp'achayas katuqirixa. Taqini juch luratap layku janiw Diosampi katuqatäpkiti sixaya. Ukampisa Tatituxa jach'a munasiñapanxa inach'ustakwa katuqistu. Jesucristo tuqiwa qhispiyarakistu. Chiqansa nayax juch lurtwa. Taqi kuna maldicionanaksa taqpachapiniw Tatitux apaqt'awaxitu. Tatit Jesusaxa mayampiwa naya lant jiwawayi, ukatxa taqi juchanak p'amp'achawaytu. Taqiniwa juchatxa p'amp'achatäxtanxa. Janiw nax juchanïkti. Nayax juch jisa lurawaytwa. Tatitux q'alakpun nayaruxa perdonawaxitu. Ukham sasinaw nayax sista. Jaqixa. Ukatxa p'amp'acht'it juchatxa, jall ukham sasinaw jupanakax urapxi. Maynax jisk'atpach jani yatipkiti, ukat jiltxapxi, ukatsti yatiqapxarakiw. Tatit Jesús jiwatayna ukhasti, juchanakas lantiw jupa jiwatayna. Jupax cruzan ch'akkatatäynwa. Jupax jiwataynaw nan juchanakax lanti. Ukatxa q'umachawaxitu, wiñayans wiñayapataki q'umachatäxt juchanakaxatxa. Taqin juch luratap laykusti janiw katuqatäpkiti sarakipi. Ukampisa, jupan jach'a munasiñapanxa, inach'ustakwa katuqistu, Jesucristo tuqirakiwa qhispiyarakistu. Nayax ukanak palta ukatxa, amtasta ukat lup'irakta ukaxa, chuymaxax ch'allxtituwa, jachañ muntxa. Nayax manq'awaytwa jaqinak frutanakapa, Kunatix infiernorukipini sarañaxa wakt'itänxa, pero Tatitun arunakapanxa taqin juch luratap laykuxa, janiw Diosampix katuqatäpkiti sixaya, inuch'istakwa, Tat Diosax jach'a munasiñapanxa inuch'istakwa katuqistu, Jesucristo tuqi qhispiyarakistu sarakiwa. Tatit Jesusax jiwawayiwa cruzana. Nax juchax p'amp'achataxtu. Jupaxa jiwawayi juchanakax lanti. Juchanakax p'amp'achataxiwa. Amén. Ukatawa jiwasax juch lurtanwa. Tatiturux iyawsawaxapta, ukat jani juchanïxaptati. Chiq santificatäxtanwa, q'umaxtanwa. Tatit Jesusawa jiwas lantiti jiwchixa, nayaxa t'aqhisiñaxän, jupaw katuqawaytan, nayan t'aqhisiñaw, jupaw t'aqhisiwaytayna. Tatit Jesusaxa naya jiwasan juchas lantiw jiwaway jupaxa, iyawsaw tuqi. Ukatxa, iyawsañampixa alaxpacharux sarapsnawa. Nayax lunthat siriyät nayraxa. Ukat juk'amp juchanir, juk'ampi juchanaka utjitäna. Jakasaxa, jan walinaka, walinaka juchaxa lurat, jach'anak jisk'anaka, k'arisiñanaks utji, chiqpachas juchararätanwa. Diosaxa, Tatitux wal munistuxa, jani jupaxa wiñay t'aqhisiña infierno sarañax munkitixa. Jupaxa apxarawayxiwa, cruzanwa jupax jiwawayi, jiwasan juchas layku. Janiw jiwasax kuns jan wals lurktanti. Tatit Jesusaw jiwasaruxa q'umacht'awayistu. Janq'u khurut juk'ampi tukt'awaxistu jiwasaruxa. Qhispiyasiña, qhispiyasiña, qhispiyasiña. Tatituxa qhispiyawayituwa. Taqi juchanak q'umacht'awaxitu. Aleluya. Taqinis mayar tukt'apxañäni, Tatitur yupaychapxañäni. Wilap tuqiwa jiwasaxa katuqtan qhispiyasiñxa. Aka alwatanxa, jumanakaxa tantacht'asipktawa, mä chuymaki, Tatituxa juchanakamax p'amp'achawayxtamti. Jupaxa wila puertasiwayi. Ukhama jupaxa Tatitux sarakiwa, phuqhataxiwa siwa. Phuqhataxiwa siwa. Ukham arsuwayi Tatituxa. Kunas phuqhasitayna. Juchasaxa, juchasatak jupaxa phuqt'awayxatän, juchanakas layku. Taqi jiwasax t'aqhisiñasa ukanak maldicionanakaw wakt'istäna, jupaw taqi ukaru phuqt'awayxi. Jupaxa tukjawayiw juchanakasxa, inuch'usaru tukt'ayway. Tatitun waqt'awip tuqixa, jiwasax santuxtanwa. Jiwasaxa Tatituru alaxpacha sañatakix utjistuwa jiwasanxa. Kunapachati nayax juchararakiyätxa, nax chuymamanxa jan jupax wal unxtasïna. Ukat juk'at juk'at nayax arunakxa amuyt'xta ukatxa, nayaxa uka qhispiyasiñ katuqxta ukatxa, nayax wali suma mä utjawayt nana jakawixanxa. Tatitu Jesusan wilap tuqi jiwasax juchanakasaxa q'umachataxtanxa. Ukatxa may jutisinxa, narux justositu, janiw juchanïxtanti. Taqini juch luratap laykusti, Diosampix apanukutaptawa siwa. Tatituna waqt'awip tuqi jiwasa qhispiyatätanxa. Ukat saskakiwa. Maynixa iyawschan iyawschi, maynitxa jupat biendixa. Tatitux kunats naya lant jiwaspax, jall ukhamanaks parlapxakirakiwa. Jiwasax infierno sarañasänwa. Jupaxa jiwawayiwa cruzana, jiwas lanti. Jupax katuqawayi t'aqhisiña. Kunapachatix cantan himnonakxa, q'uchunakxa. Jiwasax katuqt'awani qurimpis qullqimpïkisa. Jiwasaxa uka qullqis quris chhaqtirikiwa. Tatit Jesús sakiwa jiwasaruxa. Jupaxa Cordero tukt'awayi, uka tuqiw jiwasax katuqawaytan qhispiyasiña, qhispiyasiña, qhispiyasiña. Tatit Jesusaxa juchanakaxa p'amp'acht'awayta. Aleluya. Mayar tukt'asakin Tatitur yupaychapxañäni. Jupan wilap tuqiwa jiwasax katuqtanxa qhispiyasiñxa. Tatit Jesusaxa wilap wartasiwayi jiwasanak lanti. Taqi juchanakas p'amp'acht'awaxistu. Jiwasaxa justificatätanwa Tatitu Jesusan wilap tuqi. Apóstol Pabloxa Ukch'añkamasti Sauloxa janiw amuktakänti Tatitun arkirinakaparu contra parlaña. Tatitun arkirinakapaxa contra parlaña. Jiwayapuniwa sasa, ukatwa jilïr sacerdoten ukaruxa saräna, jupasti uka jilïrin sacerdotenakatix arsuwinakapuwa mayrakïna, Damasconkir sinagoganakaru sarañataki, ukana Criston arkiri jaqinakar thaqhañataki, jikxatasinsti, warminaka chachanaka katuntasina, Jerusalena preso apaniñatakiwa amtäna. Ukampisa thak sarkasinsti, niya Damasco jak'aru purisaxa, akatjamatwa mä jach'a qhanaxa juparu qhant'äna, uka qhanasti alaxpachatwa jutäna. Ukapachaw Sauloxa uraqiru jaqnuqtäna, ukatsti ist'arakïnwa mä aru juparu saskiri: Saulo, Saulo, ¿kunatsa arknaqista? Saulosti ukharux sarakïnwa: Tata, ¿khitïta jumaxa? Ukatsti uka aruxa janir sarakïnwa: Jumaxa khitirutixa arknaqta uka kipka Jesusätwa. Wali ch'amawa jumatakixa nayataki sayt'asiñamaxa. Juma pachpaw chhuxrinchkastaxa. Kunjamtix mä wakaxa mä ari puntani hierroru mataqt'asax jupapachxa chhuxrinchkasixa, ukhama. Tatit Jesusaxa juchanak lantiw jupax jiwawayi. Jiwasaxa kuna t'aqhisiñanakatixa, jiwasaxa t'aqhisiñasänwa. Ukanaka tuqi jupax jiwawayi, waxt'äwip tuqi jupaxa perdonawayistu. Tatit Jesusaw jiwasaruxa q'umacht'awayistu, qhispiyawayistu. Khititix jan juchanïki ukaxa justuwa. Tatitun waxt'äwip tuqisti, Tatituxa Cristo Jesusa juchanakasax p'amp'acht'awayistu, ukataw justo jaqinak tukt'awayxtan. Tatitun munañapawa. Tatituxa jiwayk cruzan ukaxa, taqi juchanakamawa p'ap'achata. Juman juchama, nayan juchaxa. Ukaxa mä chiqpachapuniwa. Taqi maldicionanak katuqañasäkänxa. Taqi juicionak jiwasa katuqañäkän ukaxa, Tatit Jesusax jiwawayiwa, jiwasa juchanakas lanti. Nayaxa janiw juchararäxti. Taqini juch luratap laykusti janiw Diosampi katuqatäpkit siwa. Ukampis jach'a munasiñapanxa, inuch'istak katuqistu, Jesucristo tuqirakiw qhispiyarakistu. Ukham lup'isaxa, kunjämach jumanakatakixa. Jumax kun sañch munsma, munasmaxa. Jumanakaxa kunjamas qhispiyasiñ katuqaptaxa, ukanakxa parlapxam jaqi masinakamaru. Nan juchanakax p'amp'achatäxiwa. Ukanak jumaxa awisa jupanakarux, kunapachati jumanak cuentapta ukaxa, jupanakax ukicht'asaxa Tatiturux iyawsxapxarakiwa. Jesusaxa cruzan jiwatayna juchanakas layku. Tatit Jesusaxa jiwawayiwa, taqi juchanakaswa p'amp'achawaxistuwa, wiñayans wiñayapataki. Nayaxa, kunapachati jisk'akayat ukaxa, ukhama, Biblia lïkasa, lïkasaxa, wali suma interesantenakaw tukt'xäna. Naxa, ukham aljasiñanakam awisaniki puedirik liyiña, pero ch'ama nax apsuritxa liyt'añataki. Ukatxa, uka qillqatanakan narux parlxayituxa. Tatit Jesusax juchanakax lanti jiwatayna. Nax jichhaxa qullanaxtwa. Yaqhipanakax janiw Tatit Jesusaxa justificañatak jiwasar justo jaqinak qullanaptayañatak jiwawayi. Ukatxa juchanakaxax p'amp'acht'atäxiwa. Ukat ukham pasakipkipanxa, Tatit Jesusaxa, parlsnax wali sumaw. Ukatxa sarakiwa. Ukatxa nax oración a veces entiendiñ puedkayät ukaxa, wal Tatiturux oracionan parlxayirïta, Dios pagarirïta, ukat Tatituxa narux yatichasituwa. Taqi khitinaksa ist'apkta jumanakax qhispiyasiñ katuqapxam. Ukham juk'at juk'ata oraskiriyätxa. Utjänaw jaqinakaxa, qhispiyasiñ katuqirinakaxa. Nax Estados Unidos tuq sarta, taqi chiq sartxa, igual jaqinakaw juchat p'amp'achasiwapxa. Ukhamaw nax evangelio arunakxa qhanañchaskayätxa. Tatit Jesucristona wilap tuqiw nayax qhispiyastxa. Janiw nan juchaxakïkit jumanakan taqpach aka uraqin jakir jaqinakan juchap apasixa. Tat Jesusaxa uksanxa jiwañasan jiwasawa. Jiwasaxa juchanakas layku taqi mayni juchatxa p'amp'achayasiwaytanxa. Taqin juch lurtap laykusti, janiw katuqatäpkit Diosampixa sixaya. Jupan jach'a munasiñap tuqisti, inach'usta katuqist Jesucristo tuqirakiw qhispiyarakistu sarakiwa arunakapanxa. Tatit Jesusaxa jiwawayiwa juchanakas lanti. Tatitux sarakiwa jumaxa aski jaqïtawa siwa. Ukax sañ muniwa. Biblian qillqatanx siwa. Tatit Jesusax jiwiwa. Kunjams p'amp'acht'istu, ukanak liyt'atan ukaxa, iyawstan. Siti Jesusax juchanakax lant jiwchi ukaxa, juchanakaxaxa q'umachatäxapxiwa. Tatit Jesusawa, jupaxa, mä maratakiki, pä maratakiki, jupax perdonkistuti. May kutikiwa perdonistu, ukasti wiñayans wiñayapataki. Jiwasaxa t'aqhisiñasänwa infiernona. Taqi juchanakaswa jariqawayistu Tatit Jesusaxa. Kuns jumanakax chiq lurapxasmaxa, jisa, Tatit Jesusawa p'amp'acht'awayistu, juchanakas lantiw jupaxa jiwawayxi, juchanakasaxa p'amp'achatäxiwa. Jan jumanakax mayampis arsxapxamti nax juchanït sasina. Jumanakax inas jan wal lurapkchiyätati, pero Tatit Jesusawa jiwawayi jiwasana juchas lanti. Janq'u khunutsa juk'ampi janq'u tukt'ayawayistuxa, jiwasax iyawsañäni. Ukhamti parlañänixa, ukhampunïniwa. Amén. Inasa utjarakchi maynixa pächasiri, jiskt'asiñ munchi, jiskt'asipxita, nayaxa sum entiendet'ayapxäma. Utjit maynisa? Niw utjkiti maynis jiskt'irixa. amuyt'apxtasa. Tatit Jesucriston wilap tuqiwa, taqi juchanakasaw perdonata, q'umachata, himno sarakiwa. Janiw jiwasaxa juchanakasax p'amp'achatäkiti, qurimpisa, qullqimpisa, ukax chhaqtirikiwa. Tatitu Jesusawa santo, santo ukhamawa, wilap tuqi jiwasaxa juch'anakatxa p'amp'acht'istuxa, kunapachati Tatituxa p'amp'achxistuxa, taqi juchanakaswa p'amp'achawaysta, jani mä qawqha juchaktixa, jupax taqikuna apxarasiwayx taqi jucha luratasa. Kunats jumanakax iyawsaptax Tatituruxa? Tatit Jesusaxa. Chiqa wakicht'asiwa, ukham ist'aptaxa, ukatxa utjiwa fe. Juk'amp juk'amp uka iyawsañaxa ch'amapti. Ukham ch'amaptxi ukaxa, janiw uka iyawsañamax chhaqtxiti, ukatsti listukïxañäniw alaxpacha sarxañataki. Tatit Jesucristo jiwawayiwa nayan juchanakax layku. Alaxpacharux makhatañäniwa, iyawsaw tuqi, juchanakas p'amp'acht'ayastan ukata. Nayax sapüru juchanakat p'amp'achayasirïtxa. P'amp'acht'itaya, p'amp'acht'itaya sasinaw achikt'asiskirïta. Arsuskirïtwa kakinaka, manzananak manq'at perdont'itaya sasaw nax wal achikt'asiskirïtxa. Ukat arunak liyt'as liyt'asa katjawayt nayaxa, taqini juch lurtap layku janiw katuqatäpkiti. Ukampis Diosax jach'a munasiñapan uñch'utakwa katuqaptamxa. Qhispiyistutuw Tatit Jesusaxa, arunakan ukham yatichistuxa. Tatituna qhispiyasiñ churawayistu, ina ch'usataki Tatituxa jiwasaruxa qullanaptawayistu, qullanaxtanwa. Jiwas lantiw jupaxa Tatit Jesusax t'aqhisiwayi, wilap wartasiwayi, jiwas lanti. Nayax kunapachatix janiw uka arunak yatkayät ukaxa, juchat p'amp'achit saw nayaxa jachaskiriyäta. Pero katjawayxta uka arunak liyt'awayxta, amuyt'awayxtxa, nayax Tatituruw jichhax Dios pagartxa. Cristo Jesusaw jiwasaru qhispiyistu. Tatit Jesusaxa cruzan jiwatayna ukaxa, ukapachaxa juchanakas lanti jupax jiwawayi. Juchanakasax p'amp'acht'ataxtan, Tatitun waxt'awap tuqi. Kunjams jiwasax sisnaxa, juchanakax lantiw jiwsasax, janiw ukhamax inas jumax t'unjatächisma, inas wiñay t'aqhisiñar sarchisma, janiw ukhamäkiti, arunakanx sistu jumax qhispiyatätawa, juchanakas lanti jupax jiwatayna. Taqi juchanakas apxarawayxatän. Taqi juchanakaswa apxarawayxi. Janq'u khunut juk'ampi jupax tukt'ayawayxistu. Ukatxa jiwasax Dios pagartan Diosaruxa. Kunapachatix jan yatkayätan ukaxa. Ukat maynixa yatix ukaxa, juchat p'amp'achayasiñaxa yatiqi ukatxa, kusistan jiwasaxa, juchaxa p'amp'achawayxistuwa, sasinaw arsu. Jichhax Tatitu Jesusaxa, janiw uñjtanti nayranakasampi, ukatxa jiwasax chientanwa ajayupsa, ukatxa kusist nayaxa. Juk'at juk'ata juk'amp juk'ampi thaqtanxa. Tatitun waxt'äwipaxa, chuymasaruw purini. Juk'amp thaqtan ukaxa, jiwas jikxattanwa Tatitun khuyapt'ayasiñapa. Ukham arunakxa parlxaysna, jaqi masinakasaru, ukhamarakiwa testimonionakampisa, Tatitu qhanañcharaksnawa. Aka uraqinxa, walt'at jaqinakaw juch lurapxi. Janiw maynis utjkit jani juch luririx. Ukatxa nax amuyt'asiyät kunjamas ukax sasaw sayät, liyt'as, liyt'as jikxat ukaxa. Tatituxa juchaxatxa p'amp'acht'awayitu, Tatit Jesucriston wilapampi. Cruzan jupax jiwawayi. Taqi juchanakasawa p'amp'achataxi. Kusisitaptaxaya. Tatit nayraqatanx urapxam. Sullka jilixaxa usutawa, qullt'amaya sasin parlxayapxa. Ukatxa, uka oracionx ist'iwa, Tatituxa. Ukatxa, liyt'apxam jumanakaxa. Alt'apxam, ukat jisk'ar tukt'apxam, Tatitun parlt'asipxam. Jumaxa jan llakini ukham jakasim. Tatitun ch'amapampi isktanxaya. Jupaxay khuyapt'ayaskichistuxa. Nanawkix jiwkiw ukxa. Awkixaxa, wali sum amigonakanïnwa. Amigonakapxa uñt'ayät nayaxa. Ukat amigonakapaxa, jupanakarux umxatañaw wal gustänxa. Ukat mä uru awkixaxa, Tatit Jesusat juparux parlxayäta. Ukat sarakitwa, janiw nax alaxpachar sarkiristi. Naxa infiernorukipiniw saräxa sasaw säna. Janiw ukhamäkiti sasaw sirïta. Juchanakaxax p'amp'achatäxiwa sasaw sayäta. Ukhamat ukaxa, ukat iyawstan jiwasaxa sasaw siri. Juchatxa p'amp'achayasiwayiw awkixaxa. Jan ukat jupax jiwawayxi ukat mä juk'ampiruxa. Jichhax jan juchat p'amp'achayaska kunarakispansti sasaw sistnix. Nayax llakisiristatwa, pero awkixax katuqaway qhispiyasiñxa. Nax jisk'akayät ukhaw taykaxa jiwatayna, paqallq maranayät ukhaw jiwixa. Janiw uñt'kayätixa uka evangelioxa. Jupanakax katuqawapxa qhispiyasiñ, wal naxta Diosar Dios pagartxa. Tatit Jesusax wila puertasiwayi jiwas lanti. Como jumanakax parlapxam Tatitun qhispiyasiñapatxa, jupanakax ist'apxañapawa. Jupanakax juchanakat p'amp'acht'ayasiñatak wakicht'asipan. Ukatxa sarapxaniw alaxpacharuxa, wiñay jakañaruxa. Walja jaqinakaw sistan juchat p'amp'acht'ayastan sasina lup'iraktanxa. Ukat utjiw mä jiskt'a khitisa, jiskt'apxasma. Inasa sum entiendet'ayapxsmaxa, askiw entonces. Ukat jumanakax juk'at juk'at parlxayt'apxam jaqinakaru. Amuyt'ayapxam. Kunjams Tatituxa jiwasar juch p'amp'achistu ukxa. Ukatxa, utjaniwa samaraña, ukatxa Dios pagaraña. Wal jupax amigonakapar munäna, umäna amigonakapampi. Uka Tatitur iyawsaspas. Janiw jupax uka umañ tuqix munkänti Tatitur iyawsañxa. Janir jiwkipanwa, Tatitut parlxayapta ukaxaruxa, jupax qhispiyasiñxa katuqawayiwa. Cruzan jiwawayi sasaw sayäta. Taq jumax t'aqhisiñamäkän ukxa q'alak apxarawayxi sas. Tatituxa juchanakas lantiw jiwawayi. Ukhamak jumax sañamaxa. Ukat jupax juchat p'amp'achayasiñ katuqawayxiwa. Ukat mä qawqharuxa, ukat jiwawayxakiw jupaxa. Ukanak lup'ut ukaxa. Nax jan Corean guerra utjän ukaruxa, ukapachaxa, nax jisk'askayätwa. Awkixax walpin t'aqhisïnxa, ukatxa nax wal Dios pagartxa. Ukat awkix jiwxi ukatxa. Naxa waliw jachawayta ukatxa. Awkix jiwxi ukhaxa. Jilax jutataynaw, ukat jutiwa. Awkisaxa juchatxa p'amp'achayasiwayxiwa sasaw sayäta. Jichhax awkisax jiwxiwa, jilaxa siwxaraki. Kullakxa utjaski. Romanos 3, 23, 24, ukanxa qillqatawa. Taqini juch luratap laykuxa, janiw katuqatäpkiti. Ukampisa, Diosan jach'a munasiñapanxa, inuch'takwa katuqistu Jesucristo tuqi, jiwasaru qhispiyarakistu, sasaw si. Jan jumanakax t'unjatäpxamti. Jumanakax testificapxam, vecinonakar parlxayapxam. Jumanakax parlxayapxam taqi mayniru. Arunakax parlañax wakisiwa. Kunjams alaxpacharux saraspa ukanak parlxayt'apxam. Taqin juch luratap laykux janiw Diosampi katuqatäpkit sarakiwa. Jupan jach'a munasiñapansti, inuch'istakwa katuqistu Jesucristo tuqiw qhispiyarakistu. Ukatxa qullanaxaptawa sistu jiwasaruxa. Jumanakax iyawsapxam ukaruxa. Tatitu jiwasaruxa katuqawayi t'aqhisiñxa, jiwas lanti, ukat juchanakasax p'amp'achataxtanwa. Ukham jumanakax parlxayt'apxam. Taykaxa Corea guerra pasxixa, ukaw jiwawayxi. Ukatxa, 10 uru faltaskan awkixan jiwañapax, ukhaw wal Tatitur parlxayt'awaytxa. Jupax wali kusisitaw tukt'awayxi arunak ist'asaxa. Qhispiyasiñ katuqawayi, ukat jiwawayxi. Jilaxas uka pachparaki, kullakxa taqinipiniw qhispiyasiñ katuqawapxi. Ukat jupanakax juchat p'amp'achayasiñxa katuqawapxiwa. Jumanakax juchat p'amp'achayasipxañamawa. Parlxayt'am jaqi masimaru. Tatit Jesusax jiwawaytan juchanakas lanti. Jan juchat p'amp'achayasiñxa t'unjayasiñawa. Ukatxa, jumanakax wal yatxatay munapstaxa, thaqtapxita, nayaw jumanakar sum yaticht'apxäma. Nayaxa, jiskt'anakamxa contestapxämawa. Taqinakankaptaxa, Tatitumpi jikthapatañäniwa, kusisipxam. Amén. Dios pagartanwa. Nayaxa pastoraru tukt'awayta. Nayaxa wali suma ukhamäkasti, jan ukasti juchat p'amp'achatäta, ukatxa uk nayaxa entiendewayta, ukat na jaqi masixaxa p'amp'achatarakispa juchapax sasaw parlaraktxa. Tati Jesusax na lanti jiwatayna. Tatitum mayaruki tukt'añ munayätxa. Tatituru naxa iyawsawaytxa. Jumanakax jiskt'asiñ munapxsta jak'acht'asinipxita. Kunjamsa juchatxa p'amp'achatätan ukxa sapxämawa. Taqi juchatx kunjams p'amp'acht'ayasa siskxatt'asipxam jumanakaxa, kawkhans ist'askt jumaxa anchhit urasana. Wali suma jasakïtanwa Tatitump jaktan ukaxa. May qhispiyata ukxa mayjaw, jan qhispiyata ukxa mayjarakiwa. Nax Dios pagartwa Tatitusaru. Walpun Dios pagartxa, luräwipatxa. Khitis Tatitur iyawsiri ukanakaruxa, jumanakaxa jak'acht'asipxam. Nayax jisa juchaniyätwa, pero Tatitux q'umachiwayxitwa. Nan juchanakax lantiw jupax jiwawayi, ukaru iyawst nayaxa. Janiw ukax alaxpachar sarkaspati, jan uka arunakarux iyawsksna ukaxa. Manakarux cuentapsmaw kunjamas juchat p'amp'achayasiña. Jumanakax aka uraqit sarxapxät ukaxa. Wali larusisaw sarawayxapxäta, kusisita, yatipstaxay kawkhar sarapkät ukxa. Jichhax sarastan alaxpacharu. Akaxa oriente, occidente, sur, taqi chiqana. Ukham sapxi jupanaka. Jiwasax juchat p'amp'achayasiñasawa. Ni jiwasax maldición katuqsnati. Ukat jiwasaxa Tatituruxa, alaxpachar makhatkañän uk katuqañän ukax wali kusisiñawa. Janipini maynis qhiparapxäti, taqiniw sarapxañäni. Amén. Urapxañäni. Dios Awkixa, jumax wal munapxistaxa, nax wali q'añuyätwa. Pero nayaxa t'unjatañaxänwa, Tatit Jesús khithanta jumax nanakar munas laykuxa, ukatxa Tatit Jesusawa juchanakax lanti jiwawayi, ukataw nax Dios pagarsma Dios Awkixa. Nayaxa juman waxt'äwim katuqawaytxa, Tatit Jesús lantiwa, Tatit Jesusax na lantiw jiwawayi. Ukat jak'aru, jaya jaqiru, ukham parlxayapxirist, ch'amay churapxita. Tatit Jesús, Dios pagarapxsma, uraptwa Jesucriston sutiparu. Amén. Dios pagara.